Au! Au! Om Awighnam Astu Namo Siwa. Maka panirwaning atur titiang majeng ring para pamiarsa sareng sinamian. Titiang pagi ngaturang sesolahan marupa calonarang. Calonarang. Sulastri. Nawegang sira ja sané wikan-wikan ngléak. Para sisia, Kak. Ngiring, ngiring, mai ring Banjar Kelod. Niki wénten bangké matah. Antiang, antiang niki kelodné di perempatan Jebak. Suksma. Tawang melinggih sané jebak. Sané sekalian jalan melinggih, Duk. Niki, Duk, dané medal niki. Ngiring dia mangda melinggih sareng sami. Kayang gumi bisa sedih. Jangan sedih. Kalau singkat-singkat ngomong. Ada sedih liu, ada sedih demen, ada sedih sing demen. Kecorang apa kéngkén déh. Rakas, kerikis. Lo sing kukuné. Nawang nak nyebeng. Yén nak nyebeng jelé apa lah? Matakon tekén ida dané sareng sami semeton titiang di sangat nika. Yén nak nyebeng melah apa jelé? Dua tawang jelé da nyebeng. Pejang sentimen tukang niki. Kok tawang parekan ini kehidupan. Yén kedék, jelé apa melah? Jelé melahé dadiang besik. Da jeléné kutanga da melahé duduka, melahé belum tentu lakar melah. Jeléné belum tentu lakar jelé, jelé melah gumi gelah. Patut tuh, Guru. Yén terus mapitungan kén jelé, sing suud-suud lakar ngentungang awak, ningtingang awak. Titiang dados parekan, madué raja buduh, buduh-buduhan manik titiang dados parekan, apang ten tiang buduh-buduhan. Sida maan pipis. Kénang maan pipis nang ayah. Ngayah nang kenyel siapa di. Mendap, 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 awas maan kopi terus ngeredeg. Yén nyak kumpul kéné bebriak makedékan, saling senggol, saling sikut, pang sing tuan ni makada kéweh. Bangun wayang. Bangun wayang. Nah, kedék. Nah, jani ngadong begini, Bu. Makeloang déwéking ngibur semetoné antiga apa adané sareng mangkéné. Ada kira perlu pangkating kesencak. Yén cang mesuang ca dong bisa. Bisa mesuang ca. Béh liu ben tuturé. Apa béné? Bingung ngalih bahan sajan. Iya seka drama bingung ngalih bahan. Kalingan sing seka drama bingung ngalih lahan. Halo, halo, ngalih bahan. Mas Haji hubungi. Yang kéweh-kéweh. Yén ada pipis apa ya ngidang magarap makejang. Nak jinah ulian ngenah jani. Yén sing ada jinah, cén lakar ngenah. Nak ulian jinah makejang ngenah, ngenah candi bentar. Apa gaé ngenah makejang? Yén ada jinah kerjaan ini. Tapi kénten ampunang cingakiné jinahé. Kasikutan déwék tingalin, nyak cocok kén raga padidi. Koreksi diri sendiri, yén lakar dot akur dadi nyama braya dini. Son, yén bes liunan kéné, Son, cara pendéta, Son. Liunan ngomong yén pendéta maan gaji. Awak sing maan gaji, Pak. Bawang, nasi, dan bungkus kamu ke Sarah. Nah, jani kadang nganggon baju barak, majalan, jani majalan, Son. Nah, dija ya kena Cina jalan. Jalan, jalan. Jani. Inggih Ratu Déwa Agung. Mamedal, mamedal Ratu Déwa Agung, mamedal. Aéng bakal oleh. Tundén pesu kan katos. Yén ngayah di Pura Taman pantauang cai, Bo. Pantauang cai, sing dadi gaé gaé. Yén ngubuh kebo. Bo, bo, nyén ngubuh kebo. Cai apa orang cai ada duitnya? Siapa orang? Son. Aku Bang Son. Ada sing orang apa? Ada. Aku Bang Son. Ada sing orang apa? Bo. Bo. Ané patut lagi cai, oh. Bo. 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 Kajang, Bo. Punya canangé sing misi bunga. Baduur bunga, pipis, pipisé mabunga gitu. Bisa berpikir. Jangan makan pikir asal pipis. Eman. Eh, Gus, mau gak, Gus? Yén soal ngalih sing gampang, jani ngalih céwék. Sing pipis apa ngalih céwék? Aja udah abang céwék kono. Harus ada apa sih dong? Apa ada? Tiga huruf. Pis. Pis. Anak méong. Jinah, pangenah. Pangenah pagaéné. Percaya apa lagi pis? Udah jadi icén ratu. Awaregan. Awaregan basang ping telu. Nak bin mani seduk, ini awaregan. Yén masalah céwék, ya, ya. Ah, tujuh ngonyang pipis. Ah, tujuh ngonyang pekrap amré. Lah, kasih nama. Nah, itu kena ngilang pipis. Lakar udah dina. Nah, tujuh ni. 900 ya, kamu. 900. Kéngkén sanggup? Ngiring sareng-sareng ajak dia. Énten di. Yo. Paling tiang, tiang uning niki. Eh, Son. Mapan 30 tiban, lu kita guna, jagon. Niki tiang pun uning niki, tiang pun. Supaya masuk ke makan céwék. Enak katanya, makajang semeton. Daging dumai, telur dumai, makejang makurenan. Gelah ja sing makurenan. Énten, Kurenan. Dong, ngalih. Daging dumai. Iya, no. Radén tiangé ya. Ngorahang bener. Eh, bener. Saru kiai pangkung. Bener. Lumayan dijamin. 109%. Ini, Bang. Bani asal cocok. Kéngkén ya, Agung. Matur, jadi pun gelah dumun. Ngiring, ngiring, ngiring. Saya melah agak dulu, saya pun gelah ka medal. Ayo, nggih, Ratu Tiang. Mangda tedun dumun. Inggih, durus, durus. Kéngkén, Cening. Cening. Makrana Cening ngrauhang ragan ibuné, rainané buka jani. Né para panjak gelah, para arya, para arya, makejang para mantri. Makejang prasida tangkil rainané jani. Apa anda ada sarat, Cening? Ini, Bu. Gelah, saya merabian, saya mungkin cewek. Masa orangnya yang belum perhatian, belum perhatian. Saya nggak, enggak. Orang juga ketawa. Ini dasar nih. Sing, dong. Patokannya itu. Cening Bagus I Déwa. Nah, sumanang saja. Yén kéto atur parekan I Déwané, da sanget percaya né. Né jani ibu, mang pamargi Déwa apang becik. Pak, sejarah asal ya. Pak, tolong sejarah juga. Sejarah asal ya, tolong sejarah juga. Jelek ketik maha besik. Kuat ragan Déwané. Yén dadi pangidih ibuné, apang prasida ja ragan Déwané ngentosin keagungané dininé. Yén ibu tuara ngelah rabi, kéné dadi janda kembang. Jani Déwa buin sing ngelah rabi, lek, lek kayun ibuné né. Nah, kéné né. Né jani ibu mangda gemet malih jebos. Cening bang pangiket déwék, gegemet kesaktiané. Yadiastun déwék ceningé cinta ditolak, dukun ané bertindak né. Pak, né mara ya belog sajan. Kéné né, né ada di sini. Ané ngelah pianaké, oi, jero bayan. Gitu, Bu. Eh, cekek, cekek, pakai cekek, cekek, sing ada saman pada di luar pertiwi né. Yén ibu doang, pasti ada cap jempol né, itu sumanang saya. Sing ké cening suba nawang, yén amoné kelirian ibu né sing ada saman pada né. Yén ada pada tempal panjaké dini, nanti ada pet kelirian. Alih, alih, alih. Sumanang saya, ewah saja né, Bu. Alih, alih, alih. Oke, Be. Ke salon malu. Paman. Paman Patih ajak kejang, melang padingehang. Melang padingehang malu. Melang, melang. Paman matur kapining pianak gelah. Yadiastun kéné budu-buduan pianak gelah, anak di Bangli nak suba tusing. Jangan lah buduh. Lawan si Jinggo. Ini no, Ning. Jani kéné cening. Cening, melang madingehang malu. Pamunyin ibuné né. Jani cening kebo kena kesiring laku-laku lampah déwa. Jani ibu mangda gemet, mang kesaktian. Yén kéné bocah déwa. Sinah déwa cingak gila. Cara Radén Semara Putra. Mati sepah. Cara Radén Kresna. Jani kéné bengi. Yén amun pamunyin ibuné né. Jani ibu masih diganti. Ini ibu. Dumadak jesé Ida Sang Hyang Brahma Kawi dumugi pamargin I Déwané Ratu karya sawiréh ibu ngelah pianak buah ragan I Déwané. Sing ada buin. Yén jani nganti déwék ceningé, tusing marah. Ci kuda lengkayun ibuné né. Sangkal padingehang malu munyin ibuné né. Jani ibu mangda gemet, ibu mangda kesaktian. Apang kuda paling anaké lonto, okan jero balian di tepi siring. Yén sing cening angon pengumpan kemut, sinah aja wiréh. Yén amoné ibu, kesaktian ibuné, nganti suba ibu tama masisia ring Ida Singgih Begawan Siwa Antemaka né. Ibu masisia né, nyengahang déwék, nyengahang ragan déwané né, apang prasida déwék ceningé ngalap rabi apang ngelah Tuhan kéto né. Suud déwa Tuhan kéto né. Nah, ini loh, nih. Nih, jani ibu mangda gemet. Melang mangda gemet ibuné. Paman. Inggih. Ah, Paman. Ida dané sami nonton ring balé kumpul, ngajak kebun dulu. Ampunang kita yang minta balé kumpul, Pak. Ampunang, tadi di sini jelas. Bani ngajuang nia. Sing subi, sing tunggal. Nyak, yo, wani. Yo, yo, berani. Bocok kéto ja, Man. Ai, sing nawang. Lima taun nan laki pun lah. Léak lin ijo. Dadi léak di anyar, iu dadi léak di jalan né. Makané ené tes, kemarin né, kono nyawa. Lukat pensiun sing karuan. Lah ngomong. Yén cai ngelungsur. Yén jero. Bisa menang ci nyemak piring. Ané menengis kadén duh. Boleh ci nyemak bisa cai jadi. Itu mana, Bé? Son, nepang waé, Son. Tiang gegemet ibuné, Son. Amun sing terbukti, jeg ajak ke Badung né, Son. Di sepa ajak abulang. Cai itu dari Parakan, rupanya. Udah mati, Son. Mati, mati. Ada sih mati. Eh? Siap, Kang. Oke, udah mati, Using. Siap, Kang. Ajar. Lino. Inggih, Guru. Iya, Guru. Kemana sekarang? Nah. Siap, Son. Siap, Paruman. Ayo, Son. Siap. Kéné ba demen iraga ngayah janakan. Jeg liang atiné, ilang tepuk nyamané, jeg majongkok ini mabalih iraga. Iraga mabalih. Sing kéné ba ngelah nyama pada niku. Becek malas pesan. Ayo, bego. Amun tuan gén pisan tinggal gén. Adi malas orang para. Uling tuni jangan tosang. Unen pesu wis maklo deh. Ih. Lu sandal. Sandal sih. Ulian batis sakit dong sandal. Sing bawa tadi tunjuk. Kenapa? Rusak kamera. Oh, ngurinin jejek kena. Oh. Di ketoné luung, kita di ketoné luung. Maaf, dua kata. Malas-malas, né orang malas. Jang. Né raga ngayah dini di Puri Pejarakan. Hah? Aturang putri. Wih. Putriné men jegég. Ayo mulus. Jegég. Putri Baliané men jegég bini. Né matur né, jok. Mi ini ada nih. Né kena kini papat. Oke, so, pasti tuh sing kamu. Sing kamu. Kamu nian. Oh, begitu. Nén mau payas kéné. Dan bisi lampin nah. Aman kéné nah. Apa ngénggalan ya guminé bau peteng né. Iraga kan mendak putri malu né. Pada jam lancaran dini. Ngiring tuan putri kita nawagan kita parakan. Lén Puri Pejarakan nawagan nawagan. Tuntunan dong kemenekané terus. Penain, penain. Apa né pengiring? Nak biasané nak kénéné sujénan, pipiné sujénan, gedé sujénan. Aduh, lu nggak gitu. Apa nak jejal bener? Apa nak bodoh pasti ngerasa salah. Coba, coba nak bodoh pasti. Apa nak jejal bener? Itu rasanya. Adanya nak ini ya. Nak matur, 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 MATUR. Putri, jaga dayu. Ini mau main aja dari bencong tuh. Cari. Nah, lu, ada mani bakat boleh. Cari dulu dari bencong. Tapi luar bencong. Suaranya, Bu. Ayo, Putri, Bu. Menghibur diri adanya. Ajak jalan-jalan. Yang dia jalan-jalan. Papahnya dia bisnis. Mau kita jalan-jalan. Papahnya dia bisnis. Papa bayarnya. Iya tadi, Pak. Papa, papa bayar, itu di dalam. Oh, melancar. Anak putri, putri. Oh, papa. Papa. Aji. Oh, Nanang. Nanang sakit. Ya, Nanang. Nanang sakit. Nanang sakti. Nanang sakti. Tak gila, Nang. Di nang bebinane, nggih. Bro Balio. Di nang bebinane. Di nang. Panggilan Bro Balio. Ah, dan panggilan Bro. Sungkan, ini sungkan. Yang lebat ini. Sungkan. Nak pidan, nak pidan, kan biasa kan raya, nak medal gitu. Ada pidan. Perubahan, perubahan, perubahan. Oh ya, perubahan. Sampun lingsir niki balian, sampun lingsir, ampun. Nenek tulis di mau ngapot. Wih. Wih. Nenek, jangan metakon malu dak ci, dak marbut-marbut ngajak lu. Iya. Marbut, jangan ngawak marbut. Apa kan ilmu? Nih, urus eget, panak cang paling jejer nih. Ini memang bangkan. Anaknya udah tahu apa. Wang. tujuan itu. Pergi meninggalkan dirimu. Yang mendelok sesetan ya. Mandel. Maro, maro teko lo, langsung dir. Itu dangdut, itu dangdut. Celuluk, celuluk punggung sih. Celuluk orang ngawak, celuluk. Ini, ini, mana cang, cerah, cerah, ini, ini, ini. Penake melali sing lapis, mangan pis malu. Iya, mana pis, nih. Oh, gua dadi jero balian sakti. Engken balian, sing taen ngaturin jadi. Tuh lugasne di semua to, Ci. Udah, to. Ada nang ngaturang ayah nih. Terus waktunya di kengken do, sing selamat apa kengken do? Nak engken deh, ci jak elit, mesandal di sini. Mangga je 500 kali sandal sewa. Gantian. Bagus, bagusan sandal tepuk jaga jeneng kita. Apa ngelit baliane jani musim 2010, 2011. Oh, ne panak sange kedok lali ya, dong? Lali. Saya lapis. Dan ngedain kereta api balian. Lah, buka bakar. Nggak habis lah tabrakan. Putriku tercinta. Putriku yang tercantik mau pergi jauh. Luar bahasa Indonesia, dah. Papi kita deh. Mau balik ke mall, beli baju dress. Bangun makan malam. Apa? Acara ini sudah bolong. Yen sing ke panak ke gitu ngamah, dan. Sing dadi kenten balian. Pas rainan apa kene gancang nih, jak gini jadi nyelodeh, padahal memangnya penyalatik. Mas, digawe bulan purnama mungkin kae. Apa nak len, apa nak len ngene? Ah, tuh perlu dicurigai tuh. Oh, nek melali ke mall. Beli baju, dress. Apa badan kita? Kita kan merengdeng nah, tuh. Ibu orang badan lengkap tuh, badan ini. Maklum, maklum, balian kan nak biasa dialasi. Sing daeng nepuk-nepuk nawang badan gaya. Nawang kam, Li. Kalau banyak menyanyi, bahasa nonton, jam nonton. Oh, nonton. Lu balian ngilang kompek nih, kau jangan, tiong. Ah, nenek saktian ke di sini nih. Saktian api di sini, kok. Ye, ci sing nawang. Tiang metaken. Ibi jang ubadin nak mati, mati tulus. Lu mau mati, bakal ubadin. Kita mati. Saya balian apa? Yang kau sakit, mati, luang. Nih, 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 panak cabut dari kene ini, nih. Aduh, dadi bintang. Promosi, Dik. Promosi. Nanang nih balian, panak nih bidan. Ya, ci lah kurang melahirkan, main melahirkan. Di jalan mana? Main, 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 ci di sana. Nah, masih bidan. Bidan tembok. Dijamin bayi tidak keluar. Dijamin bayi tidak keluar. Wah, baliannya mau jelek, panaknya kengken operasi nih. Hui. Pas sama dah nyanan ben bom boli tiga nyanan. Wis ciu kan sih. Sari deh. Sari. Ah, angwan dua kali. Beli baju sama, sama. Apa mah dua kali? Balian apa? Blok balian. Ibi ubadin nak sakit, mati nak sakit, semua sesari. Baliane badah nih lelacur nih balian. Di mall tuh harganya 100.000, uang tali mayah parkir. Nah, nah, kebayang parkir. Si Putri nak kalah kelek aku nih. Bisa omong. 20. 22. Kalung keparang aja penontonnya. Celang mata penonton dah. Asalan wis celang sih. Nah, kanggeang ngomong nonton Putri. Lah, pipis nanang jual ning apa? Kafe. Balian sih ke kafe. Wah, ini kurang usah balian. Ye, tidak kewajiban hawa nafsu harus dikeluarkan. Pusing nih, pusing. Balian apa nih? 199,9 mati. Keji balian wis 15 tahun menduda. Aduh, pusing. Ning lekadne, yo lekad, yo memene mati. Nah. Cang sing mau makan-makan. Tuh, buntilan di tengah adep tuh. Anak, masih kena liu dari satu. Busan pada nangkil ke griya, nak ngubaden lu dulu di sana. Ah, ini, jauh banget. Ada belajar aja, pada aja.